ṭhan dingin le he malumnak bia sim dingin caan ṭha kan hmuh ṭhan ca kan Pathian min thangṭhat um ko seh. American ram ah Haiphai khuami Pathian nih thluachuah a man piakmi hi rel tik ah hin a tam taktak. Kan inn kan lo cu zoh hmanh u. Kan awk kan din kan thil kan puan i kan khawh te le ti hmanh kan khuaruahhar cu mu. Kan awk kan din zong a i ka a e arsa hmanh aw ti lomi voksa hmanh aw ti lomi tampi kan um cang cu e. Thluachuah tampi a man piakmi sungah a sunglawi taktakmi Pathian nih ka ro ah i tiah timi cu tenu tepa i nihin zong ah hin hi kum khat sungah Pathian nih Haiphai khuami sungin tenu tepa minung pali a man piak ca kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Atu cu tawi tein Pathian he mah thluachuah hal piaknak le lawmnak biasimnak in caan kan zon hmang lei i min ka tan ko hngai lei zaangfahnak tein hmala vong suak dingin hinang hmun in ka tan sawm hngai. Nauthar Pathian nih thlawm an suahmi cu Pu Hram Ceu le Pi Dawt Tin Iang nih i an tia Philip Van Nun Ceu a i cucu hmala vong suak ding hinang hmun tan sawm hngai. Pahnihnak ah Pu Cung Thang le Pi Mahti nih an tia Stacy Biak Hlei Par a i. Pathumnak ah Pu Tuak Nawl le Pi Aa Dawt i an tia Ṭha Chin Sung a i. Cun palinak ah Pu Chan Hnin Thang le Pi Mawmaw San an tia Daina Van Hlei Ṭial. Hi pali hi Pathian nih atu kum sungah khuami sungin tenu tepa thluachuah a man piakmi a i. Bible ca ka zon rel lei. Psalm number 127 a hme 2 in 3. Khuasak tintuknak caah fak tukin rianṭuan le tuan tein thawh i tlaipi ah ih lengmang hi santlai lo a si. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh karah an herhmi kha a pek ko hna. Kan Pathian min thak um ko seh. Pathian nih hin kan herhmi a tiah. Kan dawtmi ilon kan herhmi a tiah i cu kan herhmi cu zumtu ca cun cu kanmah lakap lai kan hrawl ruang le kanmah lakap la kan ti khawh ruang ilon amah nih hin hi ka zan kan met karah kan tiah tiak lo karah kan ruah lo karah hin hi kan herhmi laksawng he mah nih man pe ko ti hi Salm caṭialtu pa nih a lansak i cu sungah pakhat a zon pehmi cu fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si i thluachuah a kan pekmi an si. Cu sung vialte lakah tia le hi cu Pathian rosung taktak thluachuah i cucu amah Pathian hrimhrim nih a man piakmi a i ti hi Salm caṭialtu pa nih a man simmi a i cucaah nihin kan hmuhmi hi Pathian nih a man piakmi a i Pathian hem loin tenu tepa hi hmuh khawh i lo. Cucaah cun amah Pathian hem ah lunglawmnak bia hmunkhat te a sim ding in kan sawm hngai thla kan cam lei. Dawtnak Pathian vel ngeitu kan Pa, kan hmuh kan phat thah lomi ni ceu dawte sunglawi taktak in lunglawm le thanuam taktak in khuami American ram ah ummi hmunkip a ummi hi nang hmun te ah tontiaknak caan ṭha an man piak i sunglawi taktak in hmunkhat te ah namah kan tan thangṭhat khawh caah atu mangin nunnak damnak caan ṭha man petu Bawipa nih hem a lomnak bia kan sim na min thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian Bawipa, American ram ah khuami hi i tluk in ai aman dawt. Nihin ni tiang zong ah Bawipa thawngpang ṭha tein Bawipa kan Pathian kan um kan tonak cio dang te hmanh seh, kan ṭuan kan kawlmi rian a dang te cio hmanh sela Bawipa him le lunglawm tein aman kilven i cu lawng hmanh ik loin kan herhmi thluachuah vialte zong nihin ni caan tiang cat loin Bawipa a liam in liam lakin aman petu namah na ik caan amin thangṭhat in um ko seh. Kan i kan lawm te tuk hringhran. Kan Pathian Bawipa cu sungin nihin ni caan ah Bawipa khuami te sungin tenu tepa Bawipa namah ro sung minung pali zong a thar in Bawipa a man piakmi kan hmuh ṭhan tikah hin hi na hem ah kan lawm te tuk hringhran. Tia le hi namah ro a i namah a man piakmi bak ai ti hi fiang tein nihin ni zong a kan zumh i cucaah cun cu Bawipa hi mang ro sung a man petu namah na ik caan hem a lomnak bia kan sim. Bawipa kan Pathian hi kan hmuhmi kan tia le zong hi Bawipa namah kut suakmi an i namah a man piakmi an ik mang in vawlei an nun. sungah hin hi namah plan te namah nih na timtuah piak hngaimi nun sungah hin hi lungdiriam ten hnangam ten nama ca a nungmi an ik i cuticun vawlei an nun tikah hin nun man a ngeimi le vawlei thluachuah van thluachuah zong a hmuh a ting a comi le Bawipa namah sunparnak caah Bawipa an nunnak a hmangmi an i khawhnak hnga zong hi nang hmun in thluachuah kan ham piak hngai. Vawlei ah Bawipa an nun sungah fim an cawnnak zongah an tiah an hngalh khawh lomi fimnak zong Bawipa nama thawngin a hmuh a ting a comi le an fimnak hmangin namah sunparnak caah rian tampi a ṭuanmi te nu te pa zong iksak hngai hram ko tiah hi nang hmun ten an cah thlaw suah kan ham piak hngai ṭhan rih. Nu le pa cawmkengtu zong Bawipa namah ni thluachuahnak zon pe hngai tia le caah a zatawk in a cawm a keng khotu dirhmun ah an um zungzal khawhnak ding caah le Bawipa thinlung in thlarau in a cawm a zoh a khentu nama dawt ning in lam a hruaitu an i khawhnak ding ca zong ah namah nih fim zon sim ngai hram ko tiah an ca thla kan campiak ngai. Kan lawm te tuk hringhran. Nihin ni caan ah na hmaika te a vong suak in na he malomnak bia kan simmi hi namah nih man cohlan piak le i hi te nu te pa ca hin hi an thluachuah munak innka i lei ti zong kan zum ca kan lawm te kan hna ngam. Kan caan kan nunnak vialte na kut thiang kan tan ap. Jesuh lunglawm ten thla kan cam Bawipa kan Pathian. Kan lawm tia kan zate kan kut beng piak ngai le hu.